Tubaabu karoo tili 11, October karoo 2024, ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla moo muŋ too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo bondi moolu le bulu munnu ye a loŋ ko diyaamuta wolu kono. A keta Serigne Bojang ti. Serigne Bojang a ko a be jaabiroo ke kaŋ Pa Modou Bojang na kumoo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo Adama Barrow ye. Ate Serigne a diyaamuta, a ye miŋ fo a la diyaamoo kono, ali be a moyi la le. Ate la diyaamoo koolaa, moo doo muŋ ye a loŋ ko Barrow siiɲoo le nuŋ, a fanaŋ be siiriŋ nuŋ Yarambamba le. Janniŋ Barrow be ke la peresidaŋo ti, ite le be siiriŋ. A diyaamuta Adama Barrow la kuwo la. A ye miŋ fo Barrow la kumoo to, ali be a moyi la ɲiŋ kacaa kono le. A ye yitandiroo ke ko moo jawu baa, anduŋ moo le muŋ ye a loŋ ko, hani a la wuluu la, a maŋ muta nuŋ. Anduŋ kuma jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wolu le saata. A ye minnu bee fo a la kacaa kono, m be a samba la ali ye naŋ ne. Bituŋ ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali nimbaara. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, One Gambia Association. Yoo, hani bii doroŋ ka naa ka kumoo doolu analyse. Moolu sotota le kunuŋ, kabiriŋ NAWEC la ɲiŋ moolu banta. Moolu fintita i duwaata i ye. Alamaa neema niŋ kafari ke i ye. Kaatu hadamadiŋo bee, a bee saayaa ɲaa soto le. Tooɲaa lem, ɲinnu minnu faata, wallahi, i maŋ a duwaa i ye faa kuraŋo bala, woo i ye faa kuraŋo to. Moolu duwaata minnu ye a loŋ ko i maŋ i loŋ faŋ, bari i la saayaa ɲaa, a ye i balafaa en tant que m bee mu misilimoolu le ti. Yoo, moolu la faa hakkilimaalu, puru moolu minnu ye a loŋ ko i la jeeriɲaa buka jamfa baake. Moolu minnu ye a loŋ ko i faata wo niŋ APS, money transfer, wolu ye ɲoo soto muŋ ne la? Yuna Biro Forest. Moolu minnu faata, wolu niŋ Yuna Biro Forest, wolu ye ɲoo soto muŋ ne la? Docteur Ismaila Ceesay, wo niŋ wo ye ɲoo soto muŋ ne la? Puru Pa Modou la kalamutaribaliyaa aniŋ minnu ka i lamoyi a la. I ye a loŋ moo maŋ politiki kumoo fo, a ko kumoo doo bi jee niŋ i ye a fo, i si a fo ko oppositionoo lem. Of course, yes. Oppositionoo ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta kuu soto la le, a ɲanta miŋ dii la moolu la. For example, as a good journalist, Brikama, Gambia bee ye a je le, Gambia bee. Moolu bee diyaamuta, journalistolu minnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ. I bulata jiyo kono, baa kono, ka nataaloo yitandi moolu la, ka videolu ke lepitaanoo to. Pa Modou ka bo i la miŋ be keeriŋ ka taa lepitaanoo to, a maŋ feŋ sii. Bari moo maŋ a je ite ye wo programoolu ke. I ye a je niŋ i ka sii moolu kamma, moolu fanaŋ ka sii fanaŋ kamma le ka i hakkiloo tu i to. I ka moolu la beteyaabaliyaa miŋ fo, moolu ka i fanaŋ na wo beteyaabaliyaa kiliŋo le je. Brikama, jiyo ye jee occupy jaŋ ne. Ite faŋo la radio stationoo faŋo to, box baa tonkoŋo to, siloo miŋ dunta jee ka taa i la dulaa to, jiyo ye jee taa le. Bari moo maŋ i je complain na wo la, woo i ye kuma fo. Pooloo miŋ laamaata, wo pooloo meeta laamaariŋ wo dulaa to le de. Wo pooloo meeta laamaariŋ jee le de. Wo pooloo, ite faŋo, i la kafuɲoomaa Yankuba Dabo. Wo le mu Yankuba la dookuwo ti di. Aniŋ NAWEC. I ɲanta wo fo la Yankuba le. Kaatu wo box baa wo dulaa to, siloo miŋ dunta ka taa i la radio stationoo to, wo le mu area council la dookuwo ti. Wo pooloo, niŋ a laamaata, Yankuba kumandi, i ye a fo a ye naa, a ye a tilindi. I ɲanta wo le ke la, if you are smart enough. Janniŋ a be boyi la i kaŋ, a ye i mala, i niŋ i la moolu. I ɲanta wo le foloo ke la. Yoo, wo fanaŋ be koolaa. Of course, i be a fo la le opposition o, because i mu wo le ti. I mu 100% UDP journalist le ti. And everyone knows that. So kana bala wo la. You have to accept that. Wo le keta. Moo be daamiŋ tara jee, ite daamiŋ ye bo jee. Bari i bi jee. M maŋ a loŋ feŋ be ke la ɲankuma wo baa suluumaa le ti baŋ, fo ɲankuma suluumaa loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Because APS, i be ɲiŋ programoo miŋ ke kaŋ, moolu la saayaa, wo niŋ APS ye ɲoo soto muŋ ne la? Moolu la saayaa, wo niŋ UNA Bureau Forest ye ɲoo soto muŋ ne la? So, i be kuwolu le duŋ kaŋ moolu bulu ɲoo to minnu ye a loŋ ko i maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ moolu faata, if I'm you, i ɲanta taa la ali la keebaa yaa, i ye a fo a ye ko i bota Amerika, i naata. Kodoolu minnu ye a loŋ ŋa i kibaaroo moyi. Mansa de, wo ko, hani a ye a tara ko ite niŋ doolu, ali ɲoŋolu, ali maŋ soŋ ko Adama Barrow is the head of state. Atolu sonta miŋ na mansayaa la, aniŋ kodoo miŋ naata, ali a ɲininkaa. Kaatu siloo a te wo dadaa la noo. Bari a ye kodoo miŋ ɲini, aniŋ miŋ naata, a be lepitaani jamaa le maakoyi la, a be borehole jamaa le siŋ na, a be booroolu samba la lepitaani jamaa le to. That's the most important thing. Bankoo niŋ a be i bulu, i taa lem, i ka a develop le. Miŋ maŋ soto, i ye wo sotondi. But it's the time for every genuine Gambians, minnu ye a loŋ ko Gambia diŋolu lem, anduŋ i lafita Gambia la, i maŋ lafi bulu kosoo niŋ doŋo la, it's enough. Ali be miŋ fo la, let them say, ali a fo. Bari kuu fula, caahaanoo ɲanta kaaɲaŋ na le. Ka tuluŋ moolu sondomoo la, a ɲanta kaaɲaŋ na le. President Barrow, a keta ɲaa wo ɲaa, a ye a la agenda le fo le, a ye a la kumoolu fo. A taata China, a ye kodoo miŋ ɲini, a be a duŋ na bankoo daamiŋ, a ye a fo le. A taata Saudiya, a ye kodoo miŋ ɲini, a be a duŋ na bankoo daamiŋ, a ye a fo le. A taata America, a ye kodoo miŋ soto, a be a duŋ na bankoo daamiŋ, a ye a fo le. As a good journalist, Adama ye miŋ ke, ali fanaŋ ye wo ke. Adama ye a loo daamiŋ, ali fanaŋ ye a bo jee. Bari m maŋ soŋ, n te soŋ na, n te a ke la, fo niŋ i bota jee. Niŋ a maŋ bo jee duŋ? Niŋ a maŋ bo jee, kodoo miŋ ka soto, atolu ka miŋ laa ɲoo kaŋ, wo ka taa muntoo le? Kaatu a ka domo le. Ali ŋa ɲoo dahandi wayi. Niŋ moolu faata, i niyo bota, i la saayaa, ali a duwaa, wo le beteyaata. Diina ka politiki fuuriŋo duŋ jee miŋ ye a loŋ ko nafaa te a la fo moo filindoo. It's enough. Wo kaaɲanta le silaŋ. Ŋa naa moolu dahandi kuma kenseŋ fo la. Fatou Bah Barrow buka tabiri ke. Fatou Bah Barrow, na UDP, kuwo doo bi jee. Wallahi, hadamadiŋo faŋo ɲanta malu la le. Nte ŋa a miira ali la keebaalu minnu ye a loŋ ko at least i nene dunta State House le. Fo i ɲiniŋ maŋ a loŋ ko Fatou Bah buka tabiroo ke baŋ? Fatou Bah buka tabiri ke. President la musoolu, i buka tabiri ke. Hey, ɲiŋ ɲoŋ political money siifaalu ɲanta daŋ na le. Ɲinnu ɲanta daŋ na bankoo kaŋ ne. Fatou Bah buka tabiroo ke. State House, tabirilaalu le bi jee. Miŋ niŋ Fatou Bah maŋ kiliŋ. Fatou Bah buka tabiroo ke, Sadio Mballow buka tabiroo ke. President la palee to, tabirilaalu le bi jee, dawaloo miŋ ka bo jee, wo faŋo buka wo loŋ faŋ. Wo faŋo buka wo loŋ. Nte ŋa a miira, it's the time niŋ ali maŋ kuma soto, ali daha moo filindoo la, ɲiŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ haraamuta le. Ɲiŋ mu kuu haraamuriŋ baa le ti. Ite misilime diŋo, I ka kumoo fo, i be kuwolu multiply la, i be kuwolu laa la ɲoo kaŋ. Ali faŋolu ka kodoolu minnu laa ɲoo kaŋ, ali te wo kodoolu kasabi la baŋ? Wo kodoolu ka taa muntoo le, aniŋ wo kodoolu ka duŋ muntoo le to? Kaatu moo i taa, i ka wo le kasabi, i ye a loŋ a ka duŋ daamiŋ. Moolu ka miŋ domo, i si a domo bii, i ye a domo saama, i ye a domo sinindiŋ. N ko a ka ke niŋ dawaloo le ti, dapansoo. Fatou Bah de, niŋ miŋ maŋ domoroo soto, i ye taa jee, i ye domoroo dii i la, i ye a domo. Bari kuu fula, Fatou Bah buka tabiroo ke de. Anduŋ Fatou Bah buka dapansoo bondi. State House, kabiriŋ Adama maŋ naa naŋ jee, kabiriŋ Jawara waatoo, Jawara la musoolu buka tabiri ke. Yaya Jammeh naata, Yaya Jammeh la musoolu buka tabiri ke. Adama Barrow naata, Adama Barrow la musoolu buka tabiri ke. Hani miŋ faŋo be seyi la Adama noo to, wo faŋo la musoolu te tabiri ke la. Ali ɲiŋ political money kuu siifaalu bula waayi, niŋ ali be kuma fo la, miŋ ye a loŋ ko tooɲaa le mu, wo le beteyaata. Bari ɲiŋ ɲoo filindoo, moo hakkili tiɲaa, moo sondome tiɲaa, i ka ɲiŋ ne dapansi jaŋ, i ka ɲiŋ ne domo, i ka ɲiŋ kodi nankam kaari le domo, ɲiŋ te tooɲaa ti. State House, tabiroo miŋ i ka ke jee, i ka a approve parliament ne de. Ali Alhaji S Dabo ɲolu ɲininkaa, wolu le si a fo noo, ali ye noo, because wolu bi jee le. Tabiroo miŋ ka ke State House, miŋ ka domo jee, a maŋ ke ko president faŋo le ka wo approve de. Ali la depiteelu, ali ye minnu samba depite buŋo to, wolu le ka a loŋ dapansoo miŋ ɲanta taama la mansa la palee to, wolu le ka a approve, i ka a dii a la. Ali moo dahandi kuma kenseŋo niŋ ɲiŋ programme money siifaa niŋ diyaamu kenseŋo la miŋ ye a loŋ ko nafaa te a la fo ka moolu sondomoolu filindi doroŋ. Ɲiŋ maŋ nafaa soto. Ɲiŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ maŋ ke misilime daaji kafaŋo ti. Ɲiŋ te politiki ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata le, ɲiŋ mu nasty politics le ti. Yoo, niŋ wo bota jee, One Gambia Association, ɲiŋ mu kacaa le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bari m be ɲiŋ address la to President Barrow himself aniŋ a la adviserlu. Hakkiloo mu kuu le ti, Ala ka a dii hadamadiŋolu la le, i ye a taamandi a ye i nafaa. Bari m be presidentŋo tentu la baake, a la hakkili ɲiimaa la, aniŋ ka democracy ka a balundi bankoo kaŋ aniŋ kilimbaayaa. Ɲiŋ mu hakkiloo le ti aniŋ political score. A maŋ ke political score dammaa ti de. Londitiyolu, minnu ye a loŋ ko i ye kuu kalamuta le. President Barrow, a ye kuu le ke, taarikoo lem, anduŋ a si ke noo, a ye noo award ti noo le. I la rivals, i la political party ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko i la opposition ɲaatonkoo, a ye taama bankoo kaŋ, a ka naa a maakaŋo ye a je, ye a moyi, ye a buuɲaa, ye i la soojaroolu kii jee, ye i la poliisoolu kii jee, ye a tanka ka bo VIP, a niŋ a la party oppositionolu minnu ye a loŋ ko i ka ite oppose le. Kaatu wo dulaa to, bii semboo be mansa le bulu de. Bari mansa ye miŋ ke, Adama Barrow ye miŋ ke, a ye sinfaa le taa miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkayaa taamanseeru kendoo lem, fo moo si a tentu wo la ka a jayi. Oppositiono ka bo taama dulaa bankoo karoo bee la, i ye motoolu kii dulaalu to, ka taa ka a benduŋ, i la ɲantoo lem ka taa ka a benduŋ. Bari a bota mansa le bala ka a je ko ka wo buuɲaa dii political party ɲaatonkoo la miŋ keta Alhaji Ousainou Darboe ti. A dammaa la semboo maŋ noo, a dammaa te a ke noo la, hani a la moolu bankoo bee le lafita puru ka wo buuɲaa ke a ye, niŋ mansa maŋ lafi a ye ke a te ke la. Niŋ police IG maŋ lafi a ye a te ke la. Airporto to, i te dundi la jee. Hani ka duŋ airporto faŋo to, i si a noo le ko security reason, i te a gaada la noo. Bari a ye wo bee taa ka i ɲandi i faŋo to. Wo mu political score le ti President Barrow ye. Ɲaatonkoo, niŋ i lafita saama la, i ka ɲiŋ ne ke. Ko Mandinkoolu ka miŋ fo, i buka kabaa jusufaatoo teyi. Woto ŋa a miira moolu minnu ye a loŋ ko i ye politikoo, i sobita kuu la jee, i ye a loŋ ne ko President Barrow ye kuu le ke miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Anduŋ a naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko kunuŋ, alifaa baa doo naata nte faŋo yaa jaŋ. A be dookuwo la bankoo ye fo sanji jamaa, fo sanji 30 ɲoŋ. A be marariŋ palaasoo la bankoo to miŋ ye a loŋ ko palaasi kummaa baa. A jiita dookuwo la ka naa. A niŋ Alhaji Ousainou na convoyo benta, UDP convoyo, Latrikunda maafaŋo. Bari motoo miŋ be a bulu, GG motoo le, OIC motoo le. I ye a londi, trafikoo ka a baa neŋ, ka bula a la, ka a yitandi a la ko i be ɲiŋ motoo miŋ kono, ntelu le taa mu. Atolu jamaa. Ɲinnu mu lanna tamboolu le ti. Anduŋ i ka miŋ baa neŋ wo ɲaama, i ka miŋ neŋ wo ɲaama, wo niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la alifaalu, a niŋ a la moolu. Hani a tara faŋ ko ite ye moo je, i maŋ a loŋ, i ye a je mansakundaa motoo kono, ite ye muŋ ne right soto, i ye wo baa neŋ, a si ke noo ite niŋ wo faŋo bee be patii kiliŋ ne. Fo UDP moo ti jee miŋ be civil servant, wo minnu be dookuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo minnu be dookuwo la mansakundaa, a te baŋ na. Wo le ye a tinna patii militantolu, ali ɲanta ke la moolu le ti minnu ye a loŋ ko ali ɲanta hakkilimaayaa la baake. Ali ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo, UDP damaa maŋ ke political party ti ɲiŋ bankoo kaŋ de. Political party jamaalu le be ɲiŋ bankoo kaŋ. And I think that should be clear to everyone ko ali ka miŋ miira, a maŋ ke ko wo damaa le mu tooɲaa ti de. Ali ka miŋ miira, doolu ka wo le miira. Ali la hakoo danta daamiŋ, doolu fanaŋ na hakoo danta wo le to. Ali la hakoo kumaasita daamiŋ, doolu la hakoo kumaasita wo le to. Bari bankoo bee le denta wo la. President Barrow, m be i tentu la wo la baake ka i jayi wo hakkili kendoo i ye miŋ ke, ka a je ko ka taa Alhaji Ousainou benduŋ airportoo to, a niŋ a la kafoo moolu ka a escort, ka a protect fo a la koridaa kono. Ɲiŋ mu democracy le ti miŋ warata baake ka bo londoo niŋ hakkiloo to, presidentoo ye miŋ ke. Bari wo mu nte la suggestion ne ti, with the due respect of president aniŋ a la adviserlu. One thing for sure, adviserlu vote, ali President Barrow, ali niŋ a ye meetingo fanaŋ soto, ali ye a yaamari, democracy maŋ ke. Wo le ka hadamadiŋo, ate la legacy, a be wo dadaa la le de, bari a te bankoo la legacy dadaa la. A be bankoo la legacy tiɲaa la le. In a sense, baanendiroo, nendiroo, wo nte solutionoo ti. Ka bula moolu la ka i neŋ tilimbaliyaa niŋ lanna tamboo la. Wo de, wo nte democracy ti, President Barrow. Anduŋ a maŋ naa legacy dii ite la, bari a te legacy dii la bankoo la. Anduŋ Gambia is bigger than you, rather NPP, rather ite faŋo. Moo wo moo maŋ a fo i ye, a maarii maŋ tooɲaa fo i ye de. Nendiroo, baanendiroo, hani wo buka ke kayira ti bankoo kaŋ. Anduŋ ɲaatonkoo, baanendiroo, nendiroo, a ka kuŋo le bo ɲaatonkoo la, bari a buka horoma sii la. Niŋ nendiroo niŋ baanendiroo meeta i kaŋ, a ka dooyaa le sii la. Wo dooyaa ka ke miŋ ti, wo le mu ɲaadiŋo ti. Wo ɲaadiŋo niŋ a keta, wo le ka ke fitinoo ti. Wo fitinoo niŋ a keta, wo le ka ke keloo ti. President Barrow, moo wo moo ko a buka kamfaa, i maŋ a loŋ, ate le ka kamfaa moo bee ti. I ka Alhaji Ousainou miŋ fo ko ɲiŋ keebaa buka kamfaa, ɲiŋ ne ka kamfaa Gambia bee ti. Moo kamfaabali te keeriŋ. Moo bee le ka kamfaa. Hadamadiŋ kiliŋ te soto la ntelu la ɲiŋ jamaanoo to miŋ si a fo i ye ko nte buka kamfaa. Niŋ a maarii ye a fo i ye, i buloo ke i daa to doroŋ i ye tambi a la. A ka miŋ fo i ye, a ka santo kumoo le fo i ye. Moo kamfaabali te keeriŋ. Hadamadiŋo bee le ka kamfaa. Bari democracy maŋ ke ko i ɲanta moo je la le, i maŋ a loŋ, tuusoo niŋ a dara, i niŋ a ye beŋ, a ye tara motoo kono, jiiji, i ko a niŋ Adama le be dookuwo la, i be wo baa neŋ na le, ite ye right le soto ka wo neŋ ka a fo a ye ko, ali ka n na kodoo le saŋ ɲiŋ na, ali ka n na kodoo le tiɲaa bankoo kaŋ. Ɲiŋ nte democracy ti. Ɲiŋ mu lanna tamboo le ti aniŋ tooɲeeroo miŋ warata baake. But I think President Barrow also, Gambia diŋolu fanaŋ ye hakoo soto le ka wo fo ite fanaŋ ye, ka a yitandi i la ko, i la board, miŋ ye a loŋ ko i la adviserlu, ali ɲanta ɲiŋ kuwo table la le ka a yitandi President Barrow la ko, Baanendiroo, wo te democracy kono. Provoke, a maŋ tara democracy kono. PIU-lu bi jaŋ ne. Armyolu bi jaŋ, policeolu bi jaŋ. Hani luwaa to, moo kamfandilaa mu moo faalaa le ti. Surtout moo miŋ ka i jiibee, a ka i baaneŋ, a ka i kamfandi. I ye a loŋ niŋ i ye wo faa, hani ali taata luwaa to. Kaatu kunuŋ, moo naata Yaya Jammeh, i ye a loŋ ko Alpha Bah. I ye a baaneŋ, i ye a neŋ. A ko bari i siyaata le. Niŋ a mammanta, a kumata, i si a la motoo bee tiɲaa, i si ate faŋo faa, i si kuu ke a la motoo kono miŋ ye a loŋ ko a si ke a ye masiiboo ti. Wo le ye a tinna a ye a ɲaa kaasi, i ye a baaneŋ, i ye a neŋ, kuma fuuriŋo la. Fo Ala naata hakkilimaa kiliŋ tarandi i kono, Rastamano. A ko wo le ko i ye ko, ɲiŋ faŋo ye muŋ ne ke, ɲiŋ faŋo ko ɲaadi? Musu doo minnu ye a loŋ ko i be i kono, i ko a ye ko, haa, n na moolu le mu de. I ye ɲiŋ motoo je le jiijii. I ko muŋ ne ye a tinna wo be wo convoyoo to, anduŋ wo ka bo dookuwolu la nuŋ State House, a ka seyi a la koridaa to. Convoyoo, trafikoo ye a muta. Ka a fo a ye ko ɲiŋ motoo miŋ be i bulu, OIC motoo, ntelu le taa mu. Atolu jamaa. Atolu la a saŋ baŋ? Bankoo la feŋo, wo be ke noo la atolu taa ti noo ɲaadi? Ali maŋ ke mansakundaa ti. Tus! Ka a baaneŋ ka bula a la tilimbaliyaa la, aniŋ lanna tamboo la, aniŋ tooɲeroo la, miŋ warata baake. Ɲiŋ te democracy ti. Anduŋ a ye miŋ ke, a ɲanta wo le ke la. Niŋ a tara nuŋ ko a diyaamuta nuŋ, wo a ye kuma fo, a ye i tembe fee. Teŋ duŋ i si motoo jani, wo i ye motoo tiɲaa, wo i ye a lipa, wo i ye kuu ke a la miŋ ye a loŋ ko saama siniŋ a si naa ke fitinoo ti bankoo kaŋ. President Barrow, wo nte democracy ti. I la adviserlu, ali ɲiŋ fo President Barrow ye, wo nte democracy ti de. Wo mu tilimbaliyaa le ti. Anduŋ hadamadiŋolu maluɲaa maŋ kiliŋ. Moo doolu bi jee, wolu ka malu le. Moo doolu bi jee, niŋ i ye i tu i faŋ bulu, tilimbaliyaa niŋ lanna tamboo la, a ka ke la kayira ti. Anduŋ niŋ kayiroo be keeriŋ de, ite le taa mu wo ti. Bari niŋ masiiboo fanaŋ be keeriŋ, ite le taa mu de. And I think every genuine Gambians bee ɲanta a kata la le, kuu wo kundiŋ miŋ si ke kayiroo niŋ tenkuŋo ti bankoo kaŋ, wo ye ke m bee la number one priority ti. One Gambia Association, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, ali baadiŋ Serigne Bojang, assalamu alaikum. Bari n na brother, anyway, comme Ala ka miŋ fo le doroŋ ko, man la yarhamillahu la yarhamhu nnas. Moo meŋ maŋ Ala tentu, wo buka hadamadiŋo faŋo tentu. I ka a faamu le. Niŋ wo nte moolu mennu sorondeeta i prisinoo kono, moolu mennu faata i ye, moolu mennu buuteeta i ye, wolu yeloo kono, ite be taama kaŋ wo le kono bii. I niŋ i baa niŋ i musoo niŋ i diŋolu be wolu la neemoo le kono. Niŋ wo nte Barrow diŋ kiliŋ te a siŋo loo la airport bundaa faŋo to, sako ka a fo ko hayno, m be tubaabu duu la walla n ka taa America. Sako a musuɲoŋ. Barrow niŋ Fatou Bah Barrow nana problemoo soto nuŋ, Yaram Bamba le fo Fatou Bah Barrow ko a be futuwo baŋ na. Moolu le dunta i teema. We are all living in Yaram Bamba. M bee be sabatiriŋ nuŋ jee le. M bee be sabatiriŋ nuŋ jee le. Motoo meŋ faŋo be a bulu, motoo ɲiŋ, niŋ i ye motoo faŋo la fonkoo ɲiŋ je, motoo kooma la, back light la, fo a la right, left hand side la, moo bee teyita le. Motoo meŋ be a buloo kono. So, niŋ moolu ye i la buŋolu loo, Barrow ka taa wolu le yaa, niŋ i ye i la buŋolu mennu loo, a ko i ye ko, haa, nte be ke la agentoo ti le, ŋa luwaasilaalu ɲiniŋ. Niŋ wolu ko a ye ntelu suulata, maybe, karoo niŋ ŋa 1000 dalasi, ate ka a ke moolu ye 2000. Adama Barrow. Ate ka a ke moolu ye 2000. So, a ka a la motoo mala le, a la wo moto kotoo a ka a mala le, biriŋ Yaram Bamba, fo a ye taa a la ofisoo to. A te moo sika la siloo kaŋ, a kuŋ kiliŋo dammaa le ka taa ka naa. Wo le ye a tinna nte niŋ mennu be siiriŋ nuŋ, ŋa a fo i ye le, n ko i ye ko nte, I'm not supporting Adama Barrow. Gambia bankoo, m be wo le bondi kuwo to, puru a ye bondi Yaya Jammeh buloo kono. But Adama Barrow alone, no, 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 no. Barrow alone, never. Nte ye wo fo moolu ye, because i maŋ hadamadiŋo meŋ jikoo loŋ, wo le ka i terandi. Bari moo meŋ jikoo loŋ, wo la kuwo maŋ ɲaŋ na i terandi la. This is what I told people. And that's exactly what's happening. Ŋa meŋ fo moolu ye. That is happening even right now. So Barrow ma, i nana Barrow moyi le, Barrow be loo la diyaamoo kono. Biriŋ 2016, Barrow taata bankoo ɲiŋ na, moolu ye a tambindi up to date. Nte namunaa Barrow la video kiliŋ juubee, Barrow ka a fo daameŋ ko, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." Namunaa moyi. Dooto, namunaa moyi a daa la. Namunaa moyi a daa la. Namunaa moyi a daa la, a be a fo la, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." Namunaa je. Up to date. So, moo meŋ maŋ Ala tentu, wo buka hadamadiŋo faŋo jayi noo. Wo ka, a ka kumoo meŋ fo Ousainou Darboe ɲolu ma. Barrow moolu mennu, Barrow maŋ a la wuluulaa le faŋo hati, a maŋ a baamaa le hati. Barrow ye koridaa saŋ jaŋ, a taata sii Yarambamba, a baa firifiri la wo wuloo kono. A faa kiliŋ ɲoo kotoo maa, wo le maŋ tara Mankaman Kunda. A ko le i ka meŋ fo bicycle faŋo be wo bulu. A faa kiliŋ ɲoo, i ka meŋ fo bicycle le be wo bulu. I ka a faamu le. So moolu le ye Barrow ke Barrow ti. Without wo moolu, Barrow cannot do nothing. A te ke noo la feŋ ti. So moolu mennu ye Barrow baa neŋ, comme na update tilibuloo ŋa meŋ fo. Moolu mennu ye Barrow baa neŋ, bula taa le kumoo bee faama. Bii Barrow ye wolu le nakindaa fanaŋ niŋ i be dookuwo la. A ye ke ɲontaŋo ti. Ala moo meŋ ye a loŋ ko moo meŋ be a futuu la, niŋ moolu ye wo kuma siifaa fo i ye, i be a je la wolu le ko moo buka nte baa neŋ. So niŋ wo ye kuma doo fo moo doo ma, wo maŋ ɲaŋ na moo dimi la. Moo meŋ ye a loŋ ko moolu loota ite faŋo le ye ite baa wutu fo tiloo boyita. Wo moolu i niŋ wolu le be dookuwo la. Binta Sabally ɲolu, Mamadi Sabally ɲolu, Rama Sabally ɲolu, Sumaila Ceesay ɲolu, Sekou Mballow ɲolu, you know, GDC la ɲiŋ moo koto, something Sabally. Aniŋ APRC la ɲiŋ moo koto, Siriŋ Capa Culee ɲolu, i te banna fo la. Kuma te kuma duŋ wolu maŋ meŋ fo Barrow ma jaŋ. Aniŋ Bubu Dramé ɲolu. Hani ɲiŋ taaliboo Mali Bali Konjira meŋ be wo kulubaliyaa diyaamoo la, wolu bee be a tara moo le, i bee bulata Barrow je, Barrow neŋ jaŋ during APRC time. Fatou Sumareh wo dinkuruŋo, wolu bee bulata a la jaŋ ne, i ye a neŋ. I la audio be moolu bulu hani bii. So biriŋ i ye a je ko Yaya Jammeh be wulita jee le saayiŋ, i te ke noo feŋ ti, so Fabally diŋolu le mu, i ko m baadiŋo taata kibaaroo la. I ye a loŋ so Fabally diŋolu, niŋ wo taata, wo ko ka m baadiŋo taa naki moo le meŋ ye a loŋ ko nte mu so Fabally diŋo ti, bari wo mu baa tara diŋo le ti. Ala moo meŋ baa tarayaata i ti ka moo meŋ ka taa naki wo la le, i niŋ wo ye dookuu. So duniyaa baluwo be wo le ɲaama. A be wo le ɲaama, a la kuwo maŋ ɲaŋ na moo dimi la, a la kuwo maŋ ɲaŋ na moo jaahali la. Bari nte ye miŋ fo a ye, ŋa n kala a ye meŋ na Ala la Kuraanoo la, wo le ɲiŋ ti ko, that practically impossible. Barrow sawoo te loo noo la moo la wo bankoo kaŋ. A sawoo te loo la noo moo la UDP-nkoolu kono. A sawoo te loo la noo moo la Gambia diŋolu kono. Meŋ niŋ i ye karitewo sika i ye a dii Adama Barrow. Impossible. Ala maŋ ke mansa fula ti, mansa kiliŋ ne mu. Mansa kiliŋ ne mu de. So, ali a bula a be meŋ ke la, a ye a ke, ali a bula a be meŋ bee fo la, a ye a bee fo. Bari miŋ bi jee, nte si meŋ fo noo Gambia diŋolu ye. A ka miŋ fo ka a fo ko, you know, Gambia la constitution o kono, a maŋ tara safeeriŋ jee ko, you know, two term. Ate le taata ECOWAS, a niŋ ECOWAS ye a kayitoo ɲiŋ sign. A taata ECOWAS le, ate be bankoolu kono, bankoolu mennu ye a sign. Ko banku wo banku two term a sonta wo le la. So woto saayiŋ miŋ bi jee, m be wuli ŋa faa. Ŋa a yitandi duniyaa la ko a ye a sign ne ko two term a be wo le kaŋ. Banku diŋolu ye i la kodoo meŋ bondi, i ye i la kayitoolu mennu dee, ko i lafita maraloo siifaa meŋ ne bankoo kaŋ, a ye wo kayitoo ɲiŋ fayi. Saayiŋ a miira nuŋ ko fo a ye ɲiŋ bankoo keetaa faa le bulu. M be wuli ŋa faa. Mennu minaa wolu ye a enjoy. Yoo, m baadiŋolu, m bee le Serigne Bojang na kumoo moyi. Bari nte ye muŋ miira wo le, Serigne a banta a daa le saayiŋ a maŋ a soto a be miŋ fo la doroŋ. A ko m baduŋ fanaŋ niŋ Kirimbaaso ye wuli ŋa taa Pa Modou la kuwo to, puru i si domandiŋ dii n na. Baawo koleyaa be keeriŋ ne. Gambia, Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa. I ka koleyaa le sapi moolu toŋo kaŋ. Su ko defee, i si ke weapon ti against their political opponents. Bari Pa Modou la diyaamoo, Serigne, most of the time Pa Modou diyaamuta. A ka diyaamu feŋ ne la muŋ ye a loŋ ko bankoo la nafaa le ka tara jee. Your issue with Pa Modou nte maŋ a understand nak, bari butuŋ Serigne, ŋa miŋ miira jee, wo le ɲiŋ ti ko nte a miira ite la kuwo to bataa dammaa le bi jee. Anduŋ ɲiŋ bataa muŋ ye a loŋ ko i ye a miira moolu ye a lee i kaŋ hani. Moo maŋ a lee i kaŋ, anduŋ a maŋ tara laariŋ i dammaa kaŋ. It's just that ko ite le daa feeyaata doroŋ i ka wulu juuna. Bari ɲiŋ bankoo kaŋ bataa muŋ be ite kaŋ, wo taŋ ne be laariŋ moo doo kaŋ, anduŋ a be deeriŋ ne tek, niŋ a wulita soomandaa. A be daasaama le miŋ na faŋ a buka a soto, bari i te a loŋ na a la kuwo to. You know, so the point is, Serigne, you need to understand ko Gambians have done nothing wrong to you. Ala le maŋ i harijee dii i la doroŋ, i lafita a la ɲaameŋ na. I taata Barrow yaa thinking that ko niŋ i ye UDP neŋ, niŋ i ye moolu neŋ minnu ye a loŋ ko Barrow is uncomfortable with them, a be Gambia la miliyoŋolu cika la a ye a dii i la. Unfortunately, that didn't happen. Your expectations didn't come true the way you expected it. Now you are going after people minnu ye a loŋ ko, well, they are not even paying attention to your existence. Ko niŋ Serigne ite le, niŋ n ka taa moo fuuriŋ kundaa to, i ko n ɲe ko taa jee moo kiliŋ buloo muta i ye naa naŋ. Niŋ n naata n be foloo le ɲininkaa la, niŋ n maŋ i je n be a loŋ na le ko n te moo fuuriŋ soto la koteke. That is the reality. Bituŋ ka tentiroo ke doroŋ aniŋ jayiroo, minnu ye a loŋ wolu le ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pamane la, baraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.